Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Auhala jidarun batolat ailam tasihha al-qudwatu bittifaqit tariqaini. Auhala utawa ngaling-ngalingi apa jidarun tembok batolat maka batal apa qudwah. Qudwah niku bermakmum. Ailam tasika teges ora sah opal qudwatu bermakmume apabila makmumnya di luar gedung masjid, artinya di gedung yang lain. Apabila satu gedung si makmum dengan imam tidak ada manfaat kode tembok, bila makmum itu masih di dalam gedung masjid tidak masalah. Padha mawon makmum sing ada di atas tingkat, tidak ada manfaat, tidak ada jalan nerus menuju maring imam, harus balik ke belakang, itu mboten napa-napa karena masih dalam satu gedung. Bittifaqit tariqa ini kelawan permufakatan yang dua cara atau dua dalil, dua cara. Wal wajhani fil mas'alati qabla ala kullin minat tariqaini kaidan. Wal wajhani juga wajah loro fil mas'alatin dalam masalah qabla kang sadurungeng niku hala jidarun. Qoblain dalam sadurunge masalah hala jidarun nganggo dhamir muannas dibalekno maring mudhofe mas'alatu hala jidar ngala kule ngadat saben suwiji minat tariqa ini saking dua cara aidon padha perkara wajhani bon tetek. Sekarang ada masalah baru. Wa yulhaqu bil jidari albabu wa yulhaqu lan den padakaken disamakan bil jidari kelawan tembok apa albabu lawang al mughlaqu kang den kunci wa bisubaki lan den padaken kelawan jendela apa albabu balik maring yulhaku opal babu lawang al mardudu kang den tutup. Tak ulang keterangan ini. Niki masjid, niki imam, niki makmume. Ini ada gedung yang lain, jaminan al-simana. Ada makmum di sini. Kalau di sini pintunya ditutup, maka tidak sah bermakmumnya karena tidak ada manfaat menuju maring shop yang terakhir. Ditutup. Atau keporo dikunci, juga itu tidak sah. Maka harus ada manfaat, harus ada jalan nerus. Manfaat niku jalan nerus. Sing jalan nerus itu tidak mundur ke belakang. Kalau mundur ke belakang boten sah. Contohnya ini pintunya di sini, ini tembok, ini di masjid. Kalau makmum katakan ini namanya tidak ada manfaat karena menujunya maring imam datang ke belakang dulu. Maka harus di sini oleh makmum, di belakang pintu, tidak boleh di depan
di depannya pintu sini. Kesimpulan yang kedua bahwa jendela tidak bisa dianggap manfaat. Yang melompong jendelanya memang tidak ada daun jendelanya, tapi kan dadakan munggah. Maka tidak pantas apabila istitrok melewati jendela itu harus naik dan turun, maka itu tidak bisa dianggap manfaat. Ini makmum yang terakhir ini, sini ada gedung lagi, tapi sini jendela otomatis temboknya mandan dhuwur. Itu namanya tidak bisa dimaksud manfaat, karena liwatnya dadakan lompat. Artinya layasluhu lil istitrok, tidak pantas untuk lewat jendela itu tadi. Maka itu akan menjadi penghalang bahwa makmum yang ada di belakang jendela walaupun jendelanya dibuka, tapi sebab jendela niku biasanya lebih dhuwur daripada pintu, naik pintu langsung ke lantai. Jendela niku kan tambahannya apa setengah meter apa 80 cm dan sebagainya. Sekalipun melompong jendelanya dibuka, itu tidak bisa dianggap manfaat. Maka orang yang sholat di belakang jendela itu bermakmum kepada imam yang lain gedung, maka tidak sah makmumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Akhdan krana ngalap keterangan itu mima saking perkara sayati kang bakal teka mburi apa ma keterangane. Wa yukhadulan den alap min fardil jidari saking kira-kiraneng tembok. Ngalat tariqatil ula ing atase cara al ula yang pertama. Wa yukhadulan den alap min fardil jidari ngalat tariqatil ula opo fardul babi, perkiraan atau kiran-kiraneng pintu wasubakilan jendela bihamlihi makrono ngalaiha bihamlihi makrono gen waya kodong bihamlihi maklawan nanggung niku nanggung jawab nanggunging bab lan subak ngalaiha ing atase tariqul ula. Titik kesimpulannya niku wau. Kowe bermakmum karo imam yang lain gedung atau lain kamar. Sekarang di luar masjid misalkan kamar saja. Ini ada rumah. Nah, sini ada kamar. Ya. Terus sini juga ada kamar. Dan lain ruangan. Karena imamnya, karena makmum. Ini juga ada pintu di sini. Ini kamarnya beda. Di sini ada jendela. Sembayangnya otomatis di sini. Apabila jendelanya di konten tambahan tembok dari bawah, ini tidak bisa mengesahkan makmumnya ini dengan imam yang di sini. Maka artinya bahwa jendela itu tidak bisa dianggap sekalipun itu dibuka pintu apa itu daun jendelane, maka tidak bisa untuk mengesahkan sholat yang makmum yang ada di belakang jendela ini. Jendela itu kayak tembok, jadi kayak sekolah TK lah. Ini jendela, nah, ini tembok. Nah, ada dua, nah ini jendela. Kan tembok nih.
Ini jendela. Anggar pintu kan langsung ke bawah. Dan ini tembok nih. Walaupun ini terbuka, ini tidak sah makmum sinanggene sebab tidak ada jalur narus. Itu keterangan pertama. Keterangan yang kedua, apabila pintunya ditutup jeret, walaupun tidak dikunci, bahasa Arabnya mardud, pintunya tertutup jeret, maka jadi bertentang itu dibuka tuh, apalagi ditutup dan dikunci. Walaupun ini ada salur pandang karena ada kacanya si pintu ini tidak sah. Yang penting itu buka loh. Jadi ini namanya manfaat, ada jalur narus. Bismillahirrahmanirrahim. Kultu matur sapa ingsun musonep at-tariqu at-tsani at-tariqu te cara at-tsani yang kedua iku as-sahu kaul kang luwih sahih wallahi Gusti Allah iku alamu zat kang luwih pirsa titik wa idza saha iktidauhu fi bina'in akhar wa idza sahalan arikalan sah apa iktidauhu mengikuti neng makmum atau bermakmumeng makmum makmume mau fi bina'in in dalam bangunan akhara yang lain, bisa ini dengan ini ataupun ini dengan ini, bangunannya beda. Kalau ini kamarnya beda. Bibinain dalam bangunan akhara yang lain ngala tariqil awwali ngatas cara yang pertama. Maka cara yang pertama niku sah. Adapun awisani utawa cara yang kedua ngala tariqi ngatas cara al awal yang pertama awisani atau cara yang kedua soha mongko sah apa iktida uman bermakmumeng man khalfahu ana ing burining makmum itu imam makmum wa in hala jidarun bainahu wa bainal imam wa in hala lamun ngaling-alingi apa jidarun tembok bainahu antara man wa bainal imam lan antara imam kota gambaraken kono mbek paham wa yakun lan ana apa zalika mengkono makmum iku kal imami kodene imam liman trumape wong khalfahu kang ana ing burining makmum laya juju mongko ora wenang apa takdimuhum ngajoni ning man ngalahi ngatasé makmum. Nah, gambar mani sifat masalah kamar saja. Nah, ini kamar, ini juga ada kamar. Imam nanggene kan lawange bisa nanggene bisa terserah. Pintunya ada di sini. Sini imam, ini makmum. Sini ada pintu ke sini. Ini namanya manfaat. Nah, maka wong sing bermakmum pertama di sini. Makmum yang pertama. Ada orang lain lagi. Orang yang kedua dari niki orang kena ya takadum, bukan kena orang yang kedua ini ada di sini. Alah, ini pintu beda sih. Nah, niki kakinya, ini takadum.
Padahal ini datangnya adalah setelah ini. Dan orang lawang ini orang ini lagi bermakmum. Ini ada makmum datang yang baru. Ini mboten kena ya takadum. Nah ini kan jadi mendahului, kenapa menghadapani kakinya? Maka harus ada di setidak-tidaknya sama ataupun mandan mundur. Nah, maka makmum yang ketiga tidak boleh ngajoni tempatnya makmum yang pertama, karena makmum yang pertama ibarat makmum yang kedua. Ini ibaratnya kayak imam di dalam ruangan ini caranya ngeten. Nah, ini pada makmum kabeh iki sikile kok ngajoni buka priwe kok barengan kene niki. Nah, ini takut dong nih ngajoni tempat, padahal orang tiga ini datangnya setelah yang satu. Niki boten sami jadi batal salate. Jeremit mau keterangan nih kayak kiye nang man ya ora nanah ngotot temen kok sekolah man kok ngotot temen kok golek agama nang sekolah man kok dadi kayim bingung. Yang ada di kitab kuning sedetil ini, kitab kuning cara menjelaskan tentang babaganing ibadah. Artinya saya ulang lagi, makmum yang datang yang kedua setelah dari ini, makmum yang pertama ini berstatus sebagai makmum dengan imam, walaupun semuanya adalah imam. Layak jujur atakot damu yento ngajoni sapa makmum yang tiga ini ngalahin atas makmum yang pertama. Niki dadi ora sah salate. Maka sing bener niki nek ini datangnya memang setelah makmum yang ini, setidak-tidaknya sama kakinya. Atau lebih baik agak ke belakang. Ini sedile. Ini tadi sah. Nang yeyen karena keterangan lagi ya kok. Mulai aku bebak kuliah ya gue. Nggak ada keterangan begini. Walaupun jurusannya syariah atau mungkin tarbiyah, nggak ada sampai sedetil ini. Karena standarnya bukan kitab kuning yang dipelajarkan oleh fakultas agama tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim niki. Wa idza soka iktida'uhu fi bina'in akhar ngala tariqil awal awisani soka iktida'u man khalfahu wa in hala jidarun bainahu wa bainal imam. Walaupun ini terhaling-halingi badane. Wah. Yang buka priwe karena mungkin atau mungkin karena makmumnya wadon atau tunggal sekamar. Karena keterangan yang terakhir tadi. In hala al-jidar. Ini karena anak ruangan mana ini lawangnya dengan ini. Lah, kita mengenai itu tanda doa kok. Ini lawang. Di sini ada ruangan lagi. Lah, makmumnya otomatis di sini. Yang penting di belakang pintu. Walaupun ini tidak bisa terus menganak, kadung dawa buat menganak. Cukup melihat dengan ini. Ini sebagai apa itu patokan. Nah ini kan udah sumber. Tapi dia maring biasanya itu bakal perlu karena ketutup pintu tadi. Ingkar pengotan. Walaupun Allah teraling-aling oleh tembok ini, teraling-aling. Ataupun ini kita ngerti, nah ini pintunya. Biasanya kan udah teraling-aling tembok ini. Ini kok karape ngoten. Mulai tengeri konten kalimat. Wa in hala jidarun bainahu wa bainal imam wa yakunu dzaka kal imami liman khalfahu. Sokasa apa iktidak uman manute atau bermakmume wong khalfahu kang ana ing mburine imam, amburine makmum. Niki makmum niki man, niki makmum, niki imam. Nang mburine makmum yang pertama.
Bisa kayak niku, bisa ke dengan gambar yang lain boleh. Dan ini kan pintunya tengah gini. Ini tengah gini. Lagi makmumnya kan ini. Ini sekali-kalingan jidar kali ini tidak bisa nembus secara pandangan mata kan jidar ini tembok ini. Inilah yang bisa nembus karena melihat imam yang di sini. Ini ada makmum di sini terlihat oleh ini. Ini seakan seperti imam ini, walaupun niki terhaling-haling oleh jidar ini dan jidar ini. Ini kayak pelajaran ilmu ukur cara jambian. Ilmu ukur cara bahasa Arab ini ilmu muhandasah. Wong kalau sekolah tengah Arab ini ada ilmu muhandasah, ilmu ukur. Matematika niku ilmu hisab, perhitungan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in halaman ngaling-alingi apa jidarun tembok benahu antara man wa bainal imam lantaran imam. Niki man, niki imam. Dudu niki man, niki makmum. Laya juzu mongko ora wenang apa taqaddumuhum. Laya juzu mongko ora wenang apa taqaddumuhum ngajoni ning man ngalih ngatasé imam, ngalih ngatasé makmum contone. Nah, contoh maning. Sehingga ya mau nih kita ulang. Kira bermakmum itu mboten kena teng niki, mboten kena. Iki taqaddum niku. Ngajoni niki. Bututan setidak-tidaknya sama ataupun nang burine iki. Iki taqaddum niki sing mboten sah. Jadi makmum yang ini dianggap sebagaimana imam kanggone makmum-makmum yang lain yang ada di gedung lain atau kamar lain. Bismillahirrahmanirrahim. Walang dikasopal Qadi Husainu. Qadi Husain wala taqaddumu takbirihim. Wala taqaddumu takbirihim al-ailil ikrami ala takbirihi. Ngatape mengdawur wala taqaddumu tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan taqaddama yataqaddamu taqadduman niku masdar. Wala taqaddumu takbirihim lan ora kena ndingini takbireng man adalah makmum yang ketiga. Ailil ikrami takbiratul ikram dingini ngalat takbirihi ing atase takbiring makmum. Contoh maning lewat gambar. Terkait dengan coba, maka kita harus bermakmum nang kene. Yang penting nang belakang pintu. Oh. Yang lain nang setidak-tidaknya sama ataupun nang agak geser mengguri. Maka takbiratul ikromen ini tidak kena dingini takbiratul ikromen makmum ini, yang makmum ini dijadikan lantaran ini untuk nyambung ke imam. Allahu Akbar kene, Allahu Akbar. Iki mboten kena dingini takbiratul ikromen makmum yang di sini. Orang kena ngajoni tempatnya juga tidak boleh mendahului takbiratul ikhrame makmum yang dijadikan sebagai penyambung. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai dari gampang dari kiai apa berat dari kiai kudu memahami fikih secara detail ngonerangna maring umatnya ataupun untuk menjawab umatnya. Aku ingin ngrungokna pengajian nika sing hal wingi terkait nika. Ramane kiai anake malah sekolah ST karo STM. Ramane mati. Lah kira anak sing STM ku dadi imam ya kacau dadine. Hukum ya ora ngerti. Ngibadah syarat rukun ya ora ngerti. Lah niku bocah sing kaya niku jenenge mboten waladin sholihin.
mulane idza mata ibnu adama ing qata'a amaluhu ila min salasin shadaqatin jariyatin. Yang kedua, pertama ilmin yuntafa'u bi, yang kedua shadaqatin jariyatin, yang ketiga waladin wa waladin sholihin yadmula. Anake STM orang ngerti taktik ibadah. Ibadah itu orang kena ramane mati, ramane padahal kiai. Niki dongane anake nggontokan wong tuwa mbugutul mbora, sebab tengriku redaksine hadis sesuatu yang masih bisa dinikmati oleh sang mayit adalah wawaladin sholihin yadmula, anak sing soleh sing doaken wong tua. Soleh niku wau imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahi. Sing jenis sifat soleh adalah bocah sing selalu mengikuti apa anjuraning pangeran lan ninggalaken apa laranganing pangeran. Niku definisi soleh niku. Lah bagaimana anaknya bisa soleh? Wong sekolah nang SD kemudian STM jurusan perbengkelan ceklane obeng karo baut. Lendongan to ya Allah ampunilah dosane wong tua kula. Itu meragukan bugutul mbora, karena dia tidak punya sifat solih. Solih niku cara bahasa umum niku main, tapi secara bahasa agama solih niku adalah nglakoni apa dawuhing pangeran berdasarkan ilmu lan ninggalaken apa laranganing pangeran, niku jenenge solih. Angger anake mboten solih sebab mboten ngerti ilmu agama, Allahumma nenggo wong tua masih diragukan mbok gutul mbok ora. Mungkin bakalan duwe anak, aku pesan anakmu kon pada ngerti agama, anakmu kon pada ngerti agama. Entah bagaimana caranya. Saya berbicara begini bukan melarang sekolah, tidak melarang kuliah, monggo sekolah dan kuliah, tapi undang-undang hukumnya yang tepat. Ngaji niku wajib, sekolah niku penting. Ya bagaimana bocahmu mengko anakmu ya bisa sekolah, ya bisa ngaji. Sekolah ngaji manggone nang pondok melalui sekolahan pesantren dan ngajine nang pondok. Kayak niku dadi antara pelajaran sekolah dari program pesantren itu nyambung karo pengajiane. Biar tak terusna ke wong pada kesampluk yang kayak gini. Sekolah yang nanti manggon nang pondok, orang nyambung deh. Pelajaran sekolahnya karo pelajaran pondok ini orang nyambung. Jadi pondok niku hanya untuk donton turu ada kata karo ngaji. Wong sing tek penting nang nganti pecirit kadang si kucluk bae kok. Ngulat ilmu agamanya sementara berdomisili nang pondok tapi sekolah yang di mboten nyambung. Pelajaran sekolahan dengan pendidikan pesantren yang Anda singgahi, yang Anda tempati niku mboten nyambung. Golek sekolahan yang ada nang jerone program pesantren niku dadi apik. Teko mana anak kula kabeh sekolahane teng Kajen, mondoke teng Kajen. Dari pesantren Kajen itu ada madrasahnya sanawiyah aliyah. Ada di sekolahnya yang pondok, memang itu sebagai aturan yang pesantren situ, ngajine yang pondok dadi nyambung. Pelajaran sekolahnya karo pengajian pondoknya niku nyambung. Lah bodoh lah ngurusin ndok wong. Bodoh kok duwe pikiran kok matimu dadi nang kuburan ora kedandapan, wis ninggali anak soleh. Anak soleh ku anak sing ngerti hukum agama. Niku Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqaddumu takbirihim ailal ikrami ala takbirihi, ngate takbiring makmum yang pertama. Wajah jamalan memastikan menetapkan sapa Imam Nawawi tahqiq pada perkara Syarhul Muhadzab. Sapa Imam Nawawi bihi kelawan la yajuzu taqaddumuhu alaihi, la yajuzu taqaddumu alaihi fit tahqiqin, dalam kitab tahqiq. Saiki wala waqafa lan lamun ngadeg sapa makmum, ngadeg bermakmum fi uluwin ing dalam ing atase
ing dalam tempat yang di atas, tempat dhuwur. Mulai kadang-kadang masjid di tingkat ini mulai tingkat teng mriki. Mereka mboten teng mriki. Mungkin mboten dadi. Niku tingkat tuh makmum teng mriki, imam teng mriki. Kalau memang tidak ada alasan dan tidak ada tujuan yang tertentu, sistem jamaah ngoten niku makruh. Imam nang ngisor, makmum nang dhuwur, atau imam nang dhuwur, makmum nang ngisor. Kalau tidak ada tujuan tertentu, niku hukumnya makruh. Mungkin teng ngisor keterangane. Bismillahirrahmanirrahim. Walau aku falan lamun ngadeg sapa makmum. Ngadege fi uluwin ing dalam tempat sing dhuwur, berarti nanggon tingkat. Wa imamu ulan ngadeg sapa imame makmum fi safalin ing dalam tempat ngisor, ndak ngisor. Au ngaksuhu atau sawalike waqafa fi uluwin wa imamu fi safalin. Sawalike niku. Contone kasohnin kodene kasohni dari kodene jogane atau pelataran ing omah. Wa soffatin lan eperan murtafiatin kang dhuwur. Eperane dhuwur. Ausutkin atau loteng tingkat, ausutkin atau omah tingkat, biha kelawan ausutkin atau tingkat, biha kelawan soffah murtafiah. Maka caranya pripun kalau begitu? Kita kembali kepada masjid-masjid yang di kota, karena kurang tempat, tanah wakaf wis enteng, arep golek tanah wakaf lagi sebelahnya udah ndak bisa, maka terpaksa di tingkat. Maka boleh makmumnya di atas tingkat sono, imamnya di bawah. Yang penting tidak boleh ngajoni tempat yang imam seumpama di garis lurus ke bawah ke atas. Makanya tingkatnya mulai agak ke belakang dari berdirinya imam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surita mangko den syarataken apa muhadzatu ba'di badani. Apa muhadzatu ba'di badani. Beneri sebagian awak yang makmum. Beneri sebagian yang awak yang makmum ayil makmum itu tegese sebagian badan yang makmum. Beneri ba'do badanihi ing sebagian badan yang imam ayil imam itu tegese badan yang imam. Kaan yuhadya kowe dene beneri apa beneri niku lenceng. Kaan yuhadya kowe dene ngepasi beneri apa roh susafili sireng wong kang ana ing ngisor apa roh susafili sireng wong sinang ngisor beneri kodamal ali ing delamakan sikiling wong sinang dhuwur. Baik bolak-balik imam nang ngisor makmum nang dhuwur atau beda lagi imam nang dhuwur makmum nang ngisor. Yang penting imam harus ada di depan. Payak sulu mongko hasil opal ittisalu sambungan bainahuma antara imam lan makmum bidzalika klan mengkono-mengkono muhadzati ba'di badanihi. Artinya kesimpulan tembung makmum sinang loteng, makmum sinang tingkat, muhadzaniku karepe ora kena ngajoni maring tempat berdirinya imam yang ada di bawah. Imamnya sama teng mriki. Makmum pas nang dhuwur niku mboten kena, harus ke belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal itibaru utai pemilang-milangi. Wal itibaru utai pemilang-milangi. Bisa pilih ing dalem wong kang ngisor iku bimuqtadil qomati kelawan wong kang semedengan deg biadege. Iku bimuqtadilil qomati klan wong kang semedengan deg biadege. Dilala imam kerdil makmume dhuwur nang dhuwur tapi pas engko pas lagi rukuk sujud mesti badannya makmum akan lebih ke depan. Dalam hal ini ngelonjokeng dawaning dengkule makmum di saat lungguh ngungkuli maring napa dengkule imam senang ngisor, kebetulan imam niku kerdil, maka itu tidak jadi. Tapi nek podo tempatnya datar niku mboten napa-napa. Sebab arti
arti takodum niku ibarat tempat niku tungkak sing wingi kula makan. Tungkak yang untuk patokan, bukan ujung jari kaki, tapi tungkak. Kalau di Sanjagong sing patokan niku bokong. Bokongnya makmum karo imam aja nganti lebih ke depan. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta lokana singgane lamun ana sapa safil wong kang ngisor iku kosiron wong kang pendek aoko idan atau wong kang lungguh falam yuhadi mongko ora beneri falam yuhadi mongko ora beneri sapa safil ae ing makmum karepe waloko malah lamun ngadeg sapa safil loko malah lamun ngadeg sapa mutadilul qomati wong kang semedengan deg biadege ora dhuwur banget ora kredil banget lakada mongko yektine beneri apa kaf lakada mongko yektine beneri sapa safil kalau begitu kafa mongko mencukupi apa dalika mengkono-kono lau qoma muqtadilul qoma udah persis summa hada sartu temuli utai ikilah syarat al mabniu kang den jumenengaken atau kang den dasaraken ngalat tori kotil ula ing atas cara al ula yang pertama iku laisa ora nono apa hada sartu ora nono iku kafian mencukupi secara pandangan hukum iku kafian mencukupi wahdahu ing sewijining hadas sartu bal yudamu balik dan kumpulaken apa hadas sartu ilama maring keterangan takodama kang widisit apa mak titik artinya ngoten wau angger makmum nang dhuwur imam nang ngisor maka harus agak ke belakang. Ampun ngadeginku pas karo imame dimungkinkan makmume seneng dhuwur denggule luwih dawa maka engko dadi ngrusak hubungan ngrusak bermakmumeng makmum tersebut. Nanggon bab masalah itu bukan tungkak yang dimaksud tapi dawa cendekeng awak. Bismillahirrahmanirrahim. Kala menang mulai dimunduraken tingkatnya mandan mundur aja pas nang dhuwure imam karo ngoten. Hatta lawakofa sing ana lamun ngadeg sopal makmum ngadeg ngala sofatin ing atas eperan murtafiatin kang dhuwur sedangkan wal imam mulang ngadeg sapa imam ngadeg fisokhni ing dalam pelataraning bangunan pelataran umah berarti nang ngisor fala buddha mongkotan kena ora ngalat tariqatil mazkuri min wuqufi rajulin min tarfis soffati Fala buta mengkotan kena ora ngalat toriki ngatasé torikoti ngatasé tata cara almadkuro kang den sebut apa sing la buta apa min wuqufi rajulin ngadeging seseorang ngalat torfis soffati ing ngatasé pucukeng atau ujunging sofah eperan sing dhuwur ngalat torfis soffati ing atase ujunging eperan sing murtafingah eperan mundur wa fauqi akhara lan sak ndure tempat yang lain atau orang yang lain fisokhni kang ana ing plataraning bangunan muttasilan hale nyambung bihi kelawan tarfis saffah kolang dikaken hu ing fala buddha kolang ndika hu ing fala buddha sapa Rafi'i Imam Rafi'i wa askotolan guguraken hu ing fala buddha wa askotolan guguraken sapa musannaf hu ing fala buddha nika wonten dhuwur wonten kalimat fala buddha ngalat tariqatil mazkurah waskotolan guguraken hu ing fala buddha sapa musannaf hu ing fala buddha fi rodotin dalam kitab rodoh titik walau waqafa lan lamun ngadeg sapa makmum
fi mawatin in dalam bumi kang mati, bumi yang tidak bertuan. Cara zaman bekas Belanda niku tanah lekendom, tanah yang tidak bertuan niku jenenge bumi mati. Fi mawatin wa imamuhu lan ngadeg sapa imame makmum ngadege fi masjidin dalam masjid. Ittasala kang nyambung bihi kelawan masjid opo almawatu bumi kang mati tersebut, bumi lekendom, tanah lekendom. Fa illam yukhil fa ilam halla fa ilam yukhila mongko lamun ora ngaling-ngalingi apa sayun benda sesuatu, apa sayun sesuatu orang ngaling-ngalingi bainal imam antara imam wal makmum lan makmum, fasartu mongko te sarate iku at-taqarrubu dekat-dekatan antara makmum sinang bumi apa wakaf sinang bumi tak bertuan harus dekat, tidak boleh lebih dari 300 dirok, tidak boleh lebih dari 150 meter. Ai Allah yazida tegese yen ora tambah, ai Allah yazida yen ora tambah apa syai'un bainal imami wal makmum. Jarak niku manane. Ai Allah yazida tegese yen ora nambahi apa jarak antara imam lan makmum, ora kena nambahi ngalat salati mi'ati dhira'in ing atase 300 dhira' ateges 150 meter. Kama kaya keterangan fil fadha'i, kama kaya masalah fil fadha'i dalam bermakmum nanggon tempat terbuka. Fadha' niku arah-arah atau tempat terbuka. Perhitungannya adalah muktabiron, kalau menghitung min akhiril masjid, saking akhirnya masjid, saking akhirnya bangunan masjid. Contohnya ini masjid otomatis nang tanah wakaf. Di sini ada tanah lagi tapi bukan wakaf, tanah tidak bertuan betapa sing duwe. Dan ini akhirnya masjid gini. Ada orang mau bermakmum di sini, sedangkan ini makmumnya adalah kebab. Maka di sini dari akhirnya masjid ini kepada makmum yang ini tidak boleh lebih dari 300 dirok atau tidak boleh lebih dari 150 meter, karena tanah ini bukan tanah wakaf. Mulane di mana masjid latare niku kudu ambak dalam nglawer ngetan untuk mengantisipasi manakala makmum meledak, walaupun itu nanggone Idul Fitri ataupun Idul Adha. Wong sing kadangkala sembayange tahunan, setahun pisan, ping pindho Idul Fitri kali Idul Adha. Jumatan ya ora, 5 waktu ya ora, tapi Idul Fitri tekan sembayang, oh nganggo serban maning. Ya ora apa-apa, masih sebatas itu. Maka diusahakan tanah yang di luar tanah wakaf masjid ini harus tanah milik sing punya tanah niku rela apabila dipakai untuk bermakmum di tempat itu dan di tanah itu. Nek niki tanah tidak bertuan atau mungkin tanah itu ada yang punya tapi tinggal makmum niki teng niki yang dari Idul Fitri Idul Adha kepok niki sing tanam bedekatine niku ya dadi rusak. Berarti ora halal tempatnya karena sing duwe niku bededek. Mulai latar kiai kudu amba untuk mengantisipasi manakala jamangan tim brudak pengetan-ngetan, yang penting nanggon ndure tanah kiai ini. Tapi kiai ini jam berengkono aja medit, akeh kok kiai sing mata dunya nganti moler matane. Mau dadi kiai niku atine jembar, aja sok itang-itung karo dunya, kok malah dadi kere ketemune. Naudzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lianahu kata maksudnya akhirul masjid iku mahalus sholati, dadi panggonan yang sholat. Maka falayat kulu fil haddi, falayat kulu mongkoram lebu opo akhirul masjid, orang lebu fil haddi in dalam had batas al-fasili kang ngaling-ngalingi atau kang memisahkan, al-fasili kang memisahkan. Wakilan dan omakan opo min akhir sofi, hitungan yang 300 dirok itu. Kalau yang kedua
dihitung dari akhir yang sok. Ini misalkan akhir sok nanggani. Ini dari sini ke makmum yang ada di sini dan sini. Nah, ini sampai sini itu jangan lebih sokot 300 dirok. Tadi yang kaul pertama dari akhir bangunan masjid, kaul kedua dari akhir sok yang ada di masjid. Niki biasanya kau ngelayani nang Idul Fitri, Idul Adha, ya gue mau. Sing wong niku sembayangnya tahunan, setahun pisan sembayang Idul Fitri. Bismillahirrahmanirrahim. Kuten tiga midi hilang. Oke nih. Li'annahu maqala salati fala yadkhulu fil haddi al-fasil wakilan dan makan apa min akhiri sofi apa min akhiri sofin saking akhiri barisan min akhiri sofin saking akhiri barisan fihi kang tetap di dalam masjid atau akhir masjid atau masjid fi dalam masjid aja mlebu akhire falam yakun mongko lamun ora ana iku fi dalam masjid sapa illa imamun sapa illal imamu kejaba imam waman lan wong muwafiquhu waman wa faman muwafiquhu fa ilam yakun bihi illal imamu faman mongko temuni wong muwafiquhu kang dadi makmum muwafiqeng imam. Dulu sudah saya katakan makmum ada dua, satu makmum muwafiq, makmum sing ora ketinggalan rekaat karo imam, itu namanya makmum muwafiq. Makmum masbuk, yang kedua masbuk, makmum sing ketinggalan rekaat imam. Artinya mengko imam salam, makmum masbuk itu masih duwe tanggungan rekaat karena tekane makmum masbuk itu terlambat sampai kiri satu rekaat. Sekali lagi, makmum ada dua, satu makmum muwafiq. Muwafiqun makmum sing tidak keri karo rekaatan yang imam, rekaate ora ana tambahane ora ana kekurangane. Yang kedua makmum masbuk, makmum yang punya tanggungan rekaat setelah salam yang imam. Wa in hala ana jawab apa ora? Wa in hala lamun ngaling-alingi apa jidarun tembok, lababun bukan pintu, bihi in dalam lababa kang orana pintu iku maujud bihi dalam jidar. Wa in halalamun ngaling-alingi apa jidarun tembok, sifatnya jidar lababa la linafil jinsi, maka menasobakan kalimat isim lababa ora kena ditanwin. Lababa kang ora ana pintu iku maujud fihi ing dalam jidarun au fihi atau iku tetep ing dalam jidarun babun utawi ana lawange mughlaqun kang den kunci muni'a mongko den cegah den larang, artinya tidak boleh apa al-iktida'u bermakmum. Ya keterangan mau makmume dengan imam terhalang dengan pintu yang pintunya ditutup atau apalagi sampai dikunci, maka makmumnya tidak sah. Mereka makan muni'a al-iktida'u, muni'a mongko den larang atau tidak sah apa al-iktida'u bermakmum pada suatu tempat yang tempat itu tertutup, pintunya ketutup, maka tidak sah. Wa kadzal iku kaya mengkono-mengkono babun mughlaqun, pintu kang den kunci, al-babu utai pintu al-mardudu kang den tutup, al-mardudu kang den tutup, wasubbakulan jendela fil asroki in dalam kaul kang luwih sokeh. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.